Manai anidu ningthaugi phibam adu ubada changba kiduna mabani lona watanai. Pathau ibungo iningthau ibungogi awa maithong khegumlang pai mapukning nongona laiba asina sirol yawa cheiba aikoi ani samu yai panglaroi he waram asina laloi hanjabagi maphamda chirol yawa taurasido ani suba amaduna mo hairei changminarakpa amaduna mo hairei achummani pathau ngasi koba nungsida iningthaugi maphamda natta oidaba chirol yawa kaya haijinaduna iningthaubu asaw khambi maihauduna meitei ningthaugi mathakta huye landadaba yadre amana amuk hairei landadaba yadabani pathau adungai yarau safa ngaida meitei na moirangbu laksa khudum chankhiba laman ngasi punshibagi lure lauraga laman singadawani do anidu sauna nganglaga thoki laloi hanjaba changai laloi hanjabana ai buloiba leimaba nanai buloiba iningthau ngangoi ningthau puriklai mapu sana khuya khada tolabana dairem laloi hanjabana kongyang mana malem leida tabagum hanna punem jaridoi ningthau terebana achanba laloi hanjaba changa ulau ningthau aigi samu yet thangba pambom oiriba ningthau aina warba matamda idaire nahak natana kana leitido achanba ngarang aigi khomlen manglan chada loktak isa mapal phangbabu ingang paktakna imu pamphelna ikheng laktana loktak imai thalamido achanba kari butho agaba laloi hanjabana ining thawi bungo nadairem oiba aigi khomlen manglan chadasu sajik matung in khrabi thaba mamai wai khrabi taibang mapugi leikonda leiranggi leinam oina tin khrabi palem oibi magi phaira thakta phaibamna pambiduna khomlang mayuk naramido wanglen mikup kharagi matungda panthaugi masunamda pobiduna loktak iyai lana khongsalamidoi ningthau terebana fare lakadauba turei irei chengadauba pumnamak ibudau thangjingna kubiba oirasanu achanba se atopa waram amanane haukhiba nungaitaba kayabu kauthoktuna lakliba maitai ningthau punsiba ase harau tayamna tawgadabani ko waramdi maitai moirang nungsi chanana leiminagadabani ko aduna harau tayamna tawgadabani ningthau aigi samu yaithi hanba yaroi ko laloi hanjaba mathanta haukhiba thengkhang kayada maitai ningthau punsibana moirang aikhoibu ikai phirup khumhankhiba amadi laksa khudum chalhankibagi laman ichal ngagum langoi chal uhal langu thabagum iningthauda chiro longnam changduna maitai ningthau punsiba hingna pharaga lure loge khangani da sari son terebana idairen kari na ningthungdaba leirabagene nathanta murum sonduna leiribadubo se moirang aikhoigine lanjaba lalumbaga loinana yamna cheksinna leigadobani ko nangi sintha pangthok charuro laloi hanjaba chatki athapada harau tayambaga loinana maitai ningthau punsiba lakle haibagi khonjal tai tereba harauna nungaireda nungsi jaraba itawi bungo punsibagi chenglo saktam uraganido nungsi chanana lengonduna tara fakta tara chindam minarage he aisu itaw ibungo bu oklurage do chatke tawi tanjadada laloi hanjaba phingna changai ningthaugi makhongda kolaga kapi iningthau ibungo nadairemna mapu sana khuya khada punem jarido ningthau tere bangakna idairem kari thoram leire nangna mitlu pirang sintha yawa khonpham nikna pawdambadi kanana laksa khudum chanbano yawana pawsingna pawdamu hai laloi hanjaba kapsinaduna ai buloi balai maba nanai buloi ba iningthau maitai ningthau punsibana moirang aikhoi ase loi machani haine makhoina lakliba si loi pot loba lakpani aduga loinana moirang nupa manga tarasu magi manai oina pugani aduda sunatana magi taloi oina ba moirang chanura taretpu iningthau maitai ningthau punsibada katkani takpiba moirang macha makhai pai makhaina pendre doi ningthau tereba sauna kari iya
idairem yawa adumak maitei ningthau punsibana laloi hanjaba kapna ining thawi bungo nadairem aina paudam jaribasi mapu sana mangdanido nadairem aina yawa mabu minamba oirabadi mapu sana khutmakna ngabong khawda nambiyudo ibadau thangjingna lemnamak chabu oijagedo ining thawna maitei ningthaubo ngakpirabasu nadairem oiba aidi thawdu atekpagumanido mi mayam harauna pena khongduna langi punsiba harauna pathawi bungo nungsiba ngangoi ningthau mapurel na pathau punsiba yangdau khongdoi ihul tamlakle sagonarase lengonarase pathau ningthau tereba sauna iya maitei ningthau ayamba longnam chiro lang thakpa kharai pamba langsilakanu hai tangjulurel kengadawbani khangabra mi tambal laloi hanjabana mathanta ining thauna aigi wa chanbire punsiba lona manai singda idairem sa moirang ningthau terebasi maro ama tawi chekshillu hai terebada hairei kari yawa kaubagine pa thawi bungo kari nungi asau parai chanbanone yawa phigai sengnaduna na pasikna watana sido pa thau laloi hanjabana sauna kari iya kari yawa figai sengnaba thoksi minam lang thakpa chirol yawa koloina langja paisa biranu hai taribra idairem sa kari yengduna leiri maitai macha amata songthok hanganu mitambal punsibagi lurel kaklaga ining thau ibungoda khusinau hai maitai moirang funai yanai amana hai nau asina yalage yali nupi angang kapnai launai mikap mirau khona pumnin nili punsibana idairem sa nangi yaibi hingnaba yangdau lam khainaro mathanta muk sonjai adudi aishu yaibi hingnaba chelage asi hairaga maitai ningthau punsiba chenki laloi hanjaba harauna khakna no i ha khanglabra maitai ningthau punsiba adonga yarau sangaida nangna laloi hanjaba aibu ikai phiruk khuman khiba ngamle matik matagum moirang macha mayambu kaurel yenau machagum nangna tawbi khibadu laman khumlibane khanglabra kadaidanu nangna chengadoba chelo hai loktak laija irol nungda longsa mapal phangbagum lemlei phabagum na thabak mata phabaduda thumna lenglaga nakok lurel aduna kangla utramangda thetkedo hai kege de ining moirang da ikha iya tawba angawbagum su chenjaba sariye tereba sauna iya maitai ningthau mitambal ayamba samu namai leiduna namukna na chenbade chelo kadaidanu nangna chengadawa aigi soipadraba hakthang timen tana samu na nangal mata phabada thaina duna nangi yaibi loge khangani do sari so he budau yangjing pulerai ta adu langai i maitai macha amana hi kari matauno tawribasidi mange moirang ningthauna langa iba khutsu hakthang ta asidi araiba achamba natedo phai ngamme moirang ningthaugi ta phage ngamdaba matang thoklaga iningthaugi mahut sinduna yaibi pontha oige khangani do sari so hai nongmada pokpa machana nini shiba hongnade maitai ningthau punsibagi manai ni he ibudau pa khangbana lemna makubiba oirasano leibakta makhong thingduna chongkhatli mathabakta tana thili punsibana idairem nupa aduna chaina khangna ining thawi bungo samu mai onbirak laganu yaibi thawai uduna khungkap nahum thangbi khro nungsit yamna kanna sitli loktakta akiba phangna ithak hawi miyamna launai leibak macha sa ithak ipom asina himai chumba ngamdre nakal amadana kamu ningthaugi mayumni numidang wairamgi matamda kamu ningthaugi mayumda ahal naha pakhang leisabi jagoi tambagi langduna lei lempisu jagoi yauna balai lambuina thattuna warisai pui ningsa thabet honduna tanarai oi lempi ngai khubo ibani wari ama saje as nangbu tanarakpada aidi wabana loire hai lempi sauna karigino lambui nangna numit khudingi aigi tung he inabadi aduga aigi yumgi mayadasu cheptha yengba
ꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯜ ꯃꯥꯏꯔꯦꯜ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯧꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩꯍꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯀꯅꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯄꯨꯏꯅ ꯑꯣꯏ ꯂꯦꯝꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯛꯐꯝꯁꯨ ꯁꯨꯈꯪ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯂꯦꯝꯄꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯇꯜ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯝꯕꯨꯏ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯩ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤ ꯇꯧꯔꯁꯤꯅꯦ ꯂꯦꯝꯄꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯋꯣ ꯊꯕꯛ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯂꯦꯝꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯒꯦꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯣꯏꯁ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯣꯏꯍꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯐꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯂꯝꯕꯨꯏ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯩ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯦꯝꯄꯤ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯣꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯄꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯖꯒꯣꯏꯅ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯒꯣꯏꯅ ꯐꯧ ꯍꯨꯟꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯀꯧꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯥꯒꯗꯧꯕ ꯖꯒꯣꯏꯗꯤ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯧ ꯌꯩꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯧꯔꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯄꯥꯏꯅꯅꯕ ꯇꯣꯠꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯅꯔꯣꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯊꯪꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯧꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯨꯝꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯃꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯧꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯝꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯦꯁꯦ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯥ ꯍꯩ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯄꯥ ꯂꯧꯅꯤ ꯌꯥꯟꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯂꯧꯅꯤ ꯌꯥꯟꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯧꯅꯤ ꯌꯥꯟꯁꯤꯗ ꯆꯥꯍꯣꯡꯅꯕ ꯌꯥꯟꯁꯤꯗ ꯉꯥꯍꯣꯡꯅꯕ ꯌꯥꯟꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯣ ꯌꯥꯟꯁꯦ ꯄꯥꯅꯧ ꯁꯤꯡꯅꯧ ꯍꯣ ꯊꯥꯁꯦ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯕꯨ ꯁꯥꯅꯕ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯣ ꯊꯥꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯦꯗꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯥꯡꯉꯣꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯏꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯁꯝꯖꯤ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯁꯨꯡꯂꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯕꯤꯅ ꯄꯣꯟꯊꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯝꯗꯝ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯕ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯝ ꯌꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯥꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯅꯦ